Brynjar, sigur fyrsta leik, bara nokkuð þægilegt eða hvað? Já, mjög hvað að gerast hjá þínum drengjum? Við erum búin að æfa saman í þrjár vikur og hver vika skipti máli og við sýndum það á sunnudaginn að við vorum svona aðeins að slípa okkur saman og formið var kannski ekki það besta. Ég finn það að formið þetta alltaf betra, þegar ég þetta betra ásöktumalag og kraftmikið og líður vel. Það var að leiðandi var ég ákveðin að sækja körfuna meira en ég kannski gert síðustu ár og sýna það að ég get ekki bara að tryggja stöld. Skilu. Nú þetta svona, já, kannski svona freka jafn, þó að þið hafa byrjað betur, kannski jafn leikur í hálfleik. Er eitthvað sérstætt sem að þú ákvaðast að gera í seinni hálfleiknum? Nei, ég... Eða þú kemur út á fyrstu þrem myndinu og skorar 11 stig? Já, já, það var... Þeir voru værukæri sem þeir dutt inn í seinni hálfleikinn og ég var samt við ekkert verið eitthvað að saka frárir. Þetta var bara einhvern veginn... Svona einhver fílingur í leiknum bara sem okkur leið vel og ég fekk opið skot og sett þau. Mér fannst ég gera bara mjög vel í því að spila okkar styrkleikum og þeirra veikleikum og við töluðum það fyrir leikinn að halda töpuboltanum niður í bara í fráköstin og ég gerði það mjög vel í kvöld og bara allir eiga þú skilir fyrir að vinna fráköstabarnir þetta í kvöld. Og þú verður að fá frábæra framistöðu frá yngri leikmönnum liðsins eins og Tóta, Arnór og Vilhjálmi sérstaklega. Það spila 20 plus mínútur í stórum leik, þannig, fyrsta skipti sem að þeir þrír gera það, held ég. Hversu mikilvægt er það fyrir þetta lið? Það er bara, þetta er frábært tækifæri fyrir þá núna að sýna hvað í þeim býr og þó að Jón og Pavel og Kani kom inn í þetta þá, ef þeir spila á svona krafti eins og gerir kvöld, þá er ekkert mál að koma þeim inn í leikinn. Þá er traustið komið og þeir vita hvað ég geta. Það er eiginlega það sem þetta snýst að þegar þú bara finnur að þú ert ekkert lélegri eða verri eða svona þetta leikmenn í krígu þá er miklu auðvitað að koma inn í leiki og vera þetta kokki. Bjartsýn á framhaldið bara? Já, mjög. Bara virkilega ánægð með sigurinn og þetta er eitthvað sem við mögum klálega að byggja á. Okay, takk.